di'ak ba alin sira hotu-hotu ne'ebé namkari iha Timor-Leste laran tomak. Poventura fiar katak imi hotu-hotu iha kondisaun ida ne'ebé mak saudavel de'it. Ha'u hanoin alin sira aprende buat barak ona husi manorin sira. Tanba ne'e, poventura mós fiar katak imi hotu-hotu kada ema iha ona matéria ida ne'ebé mak sai nu'udar imi-nia matéria favoritu. Loos ka lae? Tanba ne'e, mai ita bá asiste hamutuk matéria seluk tan liuhusi programa Eskola ba Uma. Aprendizagens do dia. Ohin, ita sei aprende. Sele parte daruak husi istória Avó Minga nia Matenek. Sei aprende kona-ba antónimu iha literasia Tetun, no lee no hatán pergunta kona-ba poema O Silêncio iha literasia Portugés. Sei halo ezersísiu atu matan mós. Hafoin, sei aprende liután kona-ba númeru negativu sira. Sei remata ho múzika arte kultura nian. Literasia Tetun. Ita lee hamutuk. Olá, alin sira. Agora ita sei konta istória kona-ba Avó Minga nia Matenek iha parte daruak nian. Hakerek-na'in husi Milena da Silva. Entaun, mai ita rona hamutuk istória parte daruak nian. Molok sai husi sira-nia uma, Titu no Júlia nia aman dehan: "Imi tenke rona Avó Minga nia liafuan." Ho triste, Titu ho Júlia bá hamriik iha janela ninin hamutuk ho sira-nia avó, no fó adeus ba sira-nia inan no aman. Ohin loron, Titu no Júlia labele bá festa kazamentu ida. Sira-nia inan no aman bandu sira na'in-rua tanba Titu no Júlia sempre istória malu no la rona malu. Titu no Júlia la kontente ho sira-nia inan no aman nia desizaun. Sira na'in-rua tuur besik iha janela ninin hodi hateke sira-nia inan-aman ne'ebé la'o dook loos ona. Labarik na'in-rua ne'e tuur to'o baruk. Teki-teki, Júlia komesa muda nia liman bá-mai. Dere janela vidru ho neineik. Titu la responde ba Júlia nia hahalok. Haree ninia alin Titu la responde, Júlia komesa dere vidru ho maka'as liután. Titu hateke Júlia ho oin boot no dudu Júlia nia liman atu nune'e Júlia labele dere janela nia vidru. "Ai! Ó halo ha'u-nia liman moras!" Júlia ko'alia ho lian maka'as. Avó Minga, ne'ebé oin servisu hela iha dapur, mosu mai no koko atu hakalma situasaun. Nia hateke ba nia bei-oan sira ho oin hirus no dehan: "Imi na'in-rua labele istória malu." Avó Minga mós dehan katak se nia rona tan Júlia hakilar hanesan ohin, entaun Titu no Júlia labele han hudi sona ne'ebé nia sona. Bainhira sira-nia avó Minga fila kotuk, Júlia hamnasa kontente no hatudu oin kómiku ba Titu. Titu la gosta ninia biin Júlia nia hahalok. Nia halai ba nia kuartu laran no riba odamatan ho maka'as. Júlia halai tuir nia alin mane. Nia tama ba kuartu ho foti livru ida, lapis kór no lapizeira balu. Júlia tuur iha simente leten no sadere nia kotuk ba Titu. Titu dudu nia biin no haruka nia biin sai husi nia kuartu laran. Júlia lakohi rona no komesa pinta no kanta. Júlia pinta sírkulu boot ida iha ninia livru leten no uza lapis kór barak. Kumu hamutuk lapis kór sira-ne'e, nune'e nia bele kria sírkulu ida ne'ebé boot ho kór oioin hanesan arku-íris nia kór. Haree Júlia ne'ebé tuur hakmatek no foka hela ninia atensaun hodi pinta sírkulu perfeitu ida, Titu mosu mai no tau nia ain fo'er iha surat-tahan ne'ebé Júlia pinta. Júlia haree ida-ne'e no ku'u Titu nia ain-kabun. Titu hakilar ho lian boot: "Júlia! Ó labele halo hanesan ne'e!" Maibé, Júlia halo finje la rona no ku'u nafatin Titu nia ain-kabun. Sira na'in-rua komesa hakilar ba malu. Sira-nia avó Minga mosu fali. Bainhira sira haree, sira-nia avó hateke hela ba sira na'in-rua. Titu no Júlia nonook no hatudu sira-nia oin midar ba sira-nia avó Minga. Júlia husu: "Avó, hudi sona prontu ona ka?" Nia hamoos Titu nia ain-fatin iha surat-tahan ne'ebé nia pinta. Avó Minga hateke ba nia bei-oan sira hafoin dehan: "Ha'u sei fahe hudi sona sira-ne'e ba imi, bainhira imi na'in-rua promete la istória malu tan. Imi hanoin didi'ak took, tanbasá mak imi-nia inan-aman lakohi lori imi ba festa? Imi iha resposta ona kona-ba istória kona-ba lekirauk? Oinsá mak ita bele kria dame iha uma laran?" Oinsá mak ita bele respeita malu no ajuda malu iha uma laran? Labarik na'in-rua ne'e hateke ba malu no sente sala tebes, tanba sira la rona malu no sempre istori malu. Júlia hatudu oin-midar ba ninia alin Titu no husu deskulpa ba saida mak nia halo, no promete sei la halo tan. Hanesan mós ho Júlia, Titu mós husu deskulpa ba nia hahalok. Di'ak alin sira, ita-nia istória remata ona. Ha'u espera katak imi bele aprende buat ruma husi istória ida-ne'e, liuliu kona-ba kria dame iha ita-nia uma laran. Adeus! Ida, tuir alin nia hanoin, Júlia no Titu komprende istória ne'ebé avó Minga konta ba sira kona-ba likrauk sira ka lae? Tansá? Rua, buat ne'ebé akontese ho Júlia no Titu mós akontese iha alin nia família ka lae? Esplika took. Tolu, alin hanoin Júlia no Titu sei di'ak ho malu ka sei istori malu tan? Tansá? Haat, oinsá loos ita bele kria dame iha família nia laran? Tempu Gramátika. Boa tarde, alin sira, no benvindu ba Gramátika Tetun hamutuk ho ha'u Tita. Ita-nia programa besik atu remata ona ba períodu dahuluk. Hein katak imi aprende barak. Programa tuirmai, ita sei halo avaliasaun kona-ba koñesimentu ne'ebé aprende tiha ona. Nune'e, halo favór estuda no prepara an. Horisehik ita haree saida mak sinónimu. Sinónimu mak saida? Loos, liafuan rua ne'ebé hanesan ka kuaze hanesan. Ita uza atu hariku ita-nia hakerek no sai espresivu liu. Hein katak alin sira halo ona servisu ba uma ne'ebé ha'u fó horisehik. Karik alin sira identifika sinónimu sira seluk? Karik balun identifika kesar no halerik? Ka sorumutu ho enkontru? Aat ho la di'ak? Ka buat balun tan? Tuir loloos, bainhira ita hahú hanoin didi'ak, iha sinónimu barak, loos ka lae, alin sira? Ohin ita sei aprende kona-ba sinónimu nia kontráriu. Naran antónimu. Antónimu mak liafuan ne'ebé nia signifikadu kontráriu. Ita bele uza antónimu sira bainhira ita hakerek, atu nune'e halo ita-nia hakerek sai interesante no furak liután. Nune'e antónimu bele hanesan aas no badak. Sira deskreve iha maneira kontráriu. Ka todan no kamaan. Bele haree katak sira la hanesan liu, loos ka lae? Komprende ona, alin sira? Ha'u sente konseitu ne'e simples no fasil. Mai ita haree liafuan balu no koko hapar liafuan ho nia kontráriu ka ninia antónimu. Liafuan sira-ne'e mak metan, boot, malirin, riku, bokur, feto, kiak, mutin, krekas, ki'ik, mane, manas. Alin sira bele hapar ida-idak ho ninia antónimu? Ha'u fó tempu uitoan. Agora, ita haree hamutuk se loos ka la loos. Metan nia antónimu mak saida? Loos, mutin. Boot nia antónimu? Loos, ki'ik. Malirin nia antónimu? Manas. Riku nia antónimu? Kiak. Bokur nia antónimu? Loos, krekas. No feto nia antónimu mak? Mane. Kapás loos, alin sira, ha'u sente konseitu ne'e alin sira kapta lalais. Nune'e, ita bele tau ita-nia liafuan foun iha ita-nia banku liafuan. Antónimu. Liafuan hanesan nia lian portugés, maibé ninia soletra la hanesan. Antónimu. Ba servisu ba uma, ha'u sei fó sai liafuan balun, no husu alin sira atu buka sira-nia antónimu. Liafuan sira mak: nakukun, oin seluk, manán, iha oin, karun, haksolok, no seguru. Alin sira buka ida-idak nia antónimu, no halo fraze ida ba ida-idak. Hafoin akompaña ho dezeñu ba fraze ida-idak. Loos ona, alin sira? Nune'e, obrigada ba servisu di'ak sempre. Keta haluha, aban tenke prepara an atu koko alin sira-nia koñesimentu. Nune'e labele haluha lapis no kadernu. Kontinua mantein iha uma, keta haluha fase liman beibeik ho sabaun. Até aban. Adeus. Tempu Gramátika. Olá, estou aqui outra vez para ler-vos um poema. E o poema intitulado Um Minuto de Silêncio. O autor deste poema é o senhor Francisco Borges da Costa. Então, vamos agora para o poema. Um Minuto de Silêncio. Calai, montes, vales e fontes, regatos e ribeiros, pedras dos caminhos e ervas do chão, calai. Calai, pássaros do ar e ondas do mar, ventos que sopram nas praias que sobram de terras de ninguém, calai. Calai, canas e bambus, árvores e ai-rús, palmeiras e capim, na verdura sem fim do pequeno Timor, calai. Calai, calai-vos e calemo-nos. Por um minuto é tempo de silêncio. No silêncio do tempo, é o tempo de vida dos que perderam a vida pela pátria, pela nação, pelo povo, pela nossa libertação. Calai. Um minuto de silêncio. Bom, ficamos assim o poema. E adeus. Olá, meninos e meninas! Estão prontos para mais uma aula? Hoje vamos falar sobre o pretérito perfeito. Ora, já aprendemos o pretérito perfeito dos verbos, mas nesta lição vamos concentrar-nos em alguns verbos irregulares. Observem este exemplo. Eu dei, tu deste, o senhor deu, nós demos, vocês deram. A terminação destes verbos que eu acabei de ler é igual? Não, pois não, não é igual. Por isso mesmo, dizemos que eles são verbos irregulares. Para compreendermos um pouco melhor como funciona o pretérito perfeito destes verbos, vamos praticar. Vou-vos dizer três palavras. Um pronome, um verbo e um nome. Com essas três palavras, vocês vão escrever uma frase no pretérito perfeito. Vamos tentar? Comer, ele, milho. Ele comeu milho. Conseguiram? Boa! Vamos fazer mais uma vez? Brincar, nós, bola. Nós brincámos com uma bola. Foi fácil, não foi? Boa! Oh, o nosso tempo acabou. Tentem fazer este jogo em casa com outras palavras. Adeus, até amanhã. Tempo de exercício. Olá, alin sira. Di'ak ka lae? Hasoru malu fali ho ha'u Ance, atu informa nafatin ba alin sira katak importante tebes atu fase liman beibeik iha uma ho sabaun, no mós hadook an husi ema seluk, han hahán ne'ebé saudavel, no mós halo ezersísiu iha uma. Nune'e, ohin loron ha'u hakarak konvida alin sira atu halo ezersísiu hamutuk ho ha'u ba dala ida tan. Oke. Prontu, alin sira prontu, ita komesa. Hanesan baibain, halo dala 10, 10. Oke. Liman iha sorin-sorin, hi'it hanesan ne'e. Depois ita hakat ba liman loos, no mós troka ba liman karuk. Oke, komesa. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Tuirmai, loke ain, liman iha sorin-sorin nafatin, ita koko kaer ita-nia ain okos. Haree ha'u, ita komesa. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Tuir fali mai, ita bá haksoit. Haksoit ba liman karuk, no mós liman loos. Oke, pozisaun hanesan ne'e. Komesa. Ida, ain hamutuk. Rua, tolu, haat, lima, di'ak tebes. Neen, hitu, ualu, sia, 10. Furak. Oke. Agora ita bá uza matras. Oke. Haree ha'u-nia pozisaun. Ain hanesan ne'e. Depois ita koko tau liman iha oin. Ida, rua, troka malu. Tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Wah. Oke. Tuirmai, ita bá tuur hanesan hean bisikleta. Oke. Pozisaun toba. Maibé ida-ne'e hi'it uitoan, liman iha ne'e. Oke. Ain hanesan ne'e, ita komesa hanesan ne'e. Oke, loos ona, komesa. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Furak loos. Ne'e servisu ba ita-nia kabun. Oke. Tuir fali mai, ita-nia liman iha leten, depois ita haree tuir ha'u. Hanesan ne'e, ida. Oke, loos ona, prontu. Komesa. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Oke. Agora ba ikus nian. Toba. Dala ida tan toba. Liman hanesan ne'e. Ita koko kaer ita-nia kotuk. Hanesan ne'e. Ida. Depois troka. Oke. Loos ona, ita komesa. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, koko kaer. Sia, 10. Di'ak. Sente di'ak loos. Fresku para mate. Oke. Ita-nia ezersísiu ba ohin loron nian mak ne'e de'it. Nune'e keta haluha, ezersísiu importante ba saúde. Nune'e tenke halo ezersísiu nafatin. Mak ne'e de'it, ha'u Ance, hakarak hato'o obrigadu i adeus. Matemátika. Boa tarde ba alin sira, no benvindu fali ba tempu matemátika ba klase haat to'o neen, hamutuk ho ha'u Carmen. Ohin, ita sei esplora liután númeru negativu sira, hodi aprende oinsá halo adisaun ho sira. Molok ita la'o ba oin, ita revee lalais saida mak ita aprende tiha ona. Ita aprende ona ho maun Daniel katak ita iha númeru oin tolu. Númeru naturais sira, sira-ne'e mak númeru sira ne'ebé ita uza atu sura sasán. Mamuk, ida, rua, tolu, no seluk tan. Rua, ita iha númeru sira ne'ebé sai parte ida husi númeru sira. Ezemplu, metade de'it. Sira-ne'e bolu númeru desimál sira, tanba sira la reprezenta númeru tomak ida. Iha mós númeru frasaun sira. Númeru frasaun sira bele reprezenta númeru desimál hanesan 25 desimais, ka mós bele reprezenta númeru naturál hanesan ida. Iha mós númeru negativu sira, sira ne'ebé menus duké mamuk. Se ita haree sira iha retu ida, sira iha sorin liman karuk husi mamuk. Tipu ikus mak númeru inteiru sira, ne'ebé inklui númeru sira hotu, inklui negativu, no zero, no númeru pozitivu sira. Ita uluk haree reta numérika ida, hanesan ida-ne'e, atu ita bele komprende oinsá organiza. Sé mak hanoin katak bele uza númeru negativu sira atu halo adisaun? Loos, bele duni. Agora, ita haree oinsá. Primeiru, ha'u husu alin sira atu dezeña reta numérika iha alin sira-nia kadernu hanesan ne'e. Agora, ita haree ezemplu lai husi ita-nia ikan. Sé mak haree ona ikan ida ne'ebé haksoit? Ikan golfiñu sira haksoit, balena mós haksoit. Sira haksoit iha bee leten, sira tun iha bee okos. Nune'e, oinsá ita bele uza ikan ne'e atu ajuda ita komprende kona-ba númeru negativu sira, no esplika oinsá halo adisaun ho sira? Agora alin sira, haree dezeñu didi'ak. Ita bele hanoin katak ikan ne'e haksoit no tun husi bee bele hanesan retu numériku, iha ne'ebé bee leten ka superfísie mak mamuk. No fatin iha bee leten mak númeru pozitivu sira no bee laran mak númeru negativu sira. Hanesan bele haree iha ne'e. Nune'e, bainhira ikan ne'e iha bee leten pás, nia iha zero. Se nia sa'e ba leten, nia sa'e ba númeru pozitivu. Ezemplu iha figura A, ikan haksoit to'o númeru hira? Loos, sentímetru 10. No iha figura B? Loos, sentímetru 5. Agora ha'u husu tan. Iha figura C, ikan dook liu ka besik liu husi bee leten duké ikan iha figura A? Haree took. Iha figura A, nia sentímetru 10 husi bee leten. No iha figura C, nia sentímetru 5 husi bee leten. Nune'e, ikan besik liu bee leten ka zero iha figura C. Agora, se kompara ikan ne'e, iha figura ida ne'ebé mak ikan besik liu bee leten, figura B ka C? Bele haree katak iha figura B nia sentímetru 5 husi bee leten. No iha figura C nia mós sentímetru 5 husi bee leten. Só katak iha figura B nia iha leten. Maibé iha figura C nia iha okos. Agora ha'u atu husu. Distánsia entre ikan iha figura A no ikan iha figura B mak hira? Loos, bele haree, distánsia mak 5, tanba sentímetru 10 menus sentímetru 5, rezultadu sentímetru 5. No distánsia entre figura A no figura D mak hira? Loos, sentímetru 10. Tanba sentímetru 10 menus mamuk mak sentímetru 10. Agora, haree didi'ak distánsia entre figura A no figura C. Ne'e hira? Atu hatene, ita tenke aumenta sentímetru 10, ne'ebé mak distánsia entre ikan iha figura A no bee leten, aumenta ho sentímetru 5, ne'ebé mak distánsia entre ikan iha figura C no bee leten. Nune'e, ita-nia distánsia totál entre ikan iha figura A no ikan iha figura C mak sentímetru 15. Nune'e agora ita haree pergunta ida tan, maibé uza fali reta numérika. Keta haluha katak sorin liman karuk ho númeru negativu sira, hanesan iha tasi okos, no liman loos ho númeru pozitivu sira mak hanesan iha ár. Distánsia entre menus tolu no mamuk hira? Loos, tolu. No distánsia entre tolu no mamuk hira? Loos, tolu. Nune'e, distánsia entre -3 no tolu, ita sura tolu ho tolu no hetan neen. Ha'u sente tópiku ohin mak remata iha ne'e. Ita sei kontinua estuda kona-ba númeru negativu sira. Maibé, ba agora, ha'u husu alin sira atu rezolve problema sira tuirmai. Keta haluha halo ita-nia reta numérika atu ajuda ita. Obrigadu barak, no keta haluha alin sira, aban ita sei halo avaliasaun. Nune'e tenke lori lapis no kadernu prontu atu kopia pergunta sira, atu depois rezolve iha uma, atu aban-bainrua bele lori ba manorin. Até aban! Tempu Múzika Kultura. Di'ak alin sira, ita hasoru malu iha programa Eskola ba Uma. Ha'u hanesan Ego Lemos, hakarak lori ita atu aprende múzika Timor balu. Hanesan ita hatene katak múzika Timor barak tebetebes. Iha múzika kona-ba domin, múzika kona-ba ambiente, múzika kona-ba Timor, hadomi Timor. I múzika parte ida husi ita-nia moris, no mós múzika parte husi arte kultura. Ne'ebé arte kultura mak forma ita karakter umanu nian. Ne'ebé ohin loron ha'u hakarak kanta múzika ida ho títulu Timor Lorosa'e. Ne'ebé ha'u hakerek iha 2005, i múzika ne'e atu lori ita, atu hatudu ita-nia domin ba ita-nia rai, unidade, atu nune'e alin sira bele tuur hakmatek iha uma atu estuda, liuhusi programa Eskola ba Uma. Oh, oh, Timor. Oh, ha'u-nia rai. Oh, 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 Timor. Oh, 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 Timor. Oh, ha'u-nia rai. Oh, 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 Timor. Lorosa'e to'o Loromonu, tasi feto to'o tasi mane, ema hanaran Timor Lorosa'e. La iha firaku, la iha kalari, ita mesak timoroan de'it, ne'ebé hamutuk harii Timor Lorosa'e. Oh, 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 Timor. Oh, ha'u-nia rai. Oh, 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 Timor. Oh, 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 Timor. Oh, ha'u-nia rai. Oh, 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 Timor. Timoroan iha tasi balu, keta haluha rai Timor, tanba rai Timor ita hotu nian. Mai ita hamutuk haree ba oin, hodi harii Timor foun ida ba ita oan, ho be-oan sira. Oh, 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 Timor. Obrigadu, alin sira. Alin sira, ba TPC, keta haluha hatán ba pergunta sira ne'ebé foin hato'o durante dixiplina Tetun, Portugés no Matemátika. No mós, keta haluha estuda buat ne'ebé aprende tiha ona, hodi prontu atu tuir avaliasaun aban. Alin doben sira, obrigadu barak tanba akompaña ona programa Eskola ba Uma edisaun ohin. Alin sira, labele haluha: ida, hakmatek iha uma; rua, ajuda amá ho apá; tolu, estuda ho maun-alin sira; haat, fase liman beibeik ho sabaun; lima, hadomi malu iha uma. Labele haluha akompaña nafatin programa Eskola ba Uma edisaun tuirmai ho ha'u Ventura Maia. Adeus!